Con los... Sandrita. El videojuego. ¿Qué fue eso? ¡Cuidado! ¡Es el doble de la dosis recomendada de metaclopeno! ¡Ah! ¡Está bien! ¡Ya voy! ¡Maldita sea! ¡No dejan ver nada! ¡No! ¡No manches! ¿Quién no le bajó la palanca? Pues a ver. Ajá. ¡Órale! ¿Tú qué haces aquí? Nada, simplemente aguantando aquí. ¿Juguito? Oh, por supuesto. ¡Ay, no manches! ¿Cómo que con pulpa? Quizás en el ático. Nah, este no es. Estoy buscando más un ruido de un quejido. Esta cosa parece más que alguien está enojado. No, este ruido es más como de alguien loco. Discretamente ve por la pala. ¡Ah! ¡Sigues vivo! ¿Qué rayos te pasa? ¡Estuve en ese clase 3 días! ¡3 días intentando hacerte una broma! ¡Y no me avisaste ni una vez! ¿Que no te cambias o qué? Ya entendía. Bueno, si lo pensamos de una manera más fría y relajada y científica, química, matemática y filosóficamente, es tu culpa. ¿Qué dices, baboso? Sí, loco, ¿por qué te metes ahí un fin de semana? Tú sabes que la única razón por la que salgo es por comida. Y lo único que guardo aquí o son zapatos o camisas de gala. Y nomás los utilizo para eventos importantes. Y como nadie me invitó a ningún evento, dije, ¿para qué lo abro? ¡Ey! ¡No te duermas! ¡Ey, menso! Te lo estoy diciendo para que no lo vuelvas a cometer. ¡Ey! Uy. Suscribe. Dale a like si quieres.